Ibu-ibu hadirat sekalian, bila bercakap sebab ini, Allah Subhanahu wa ta'ala telah jadikan sunnahnya, sunnatullah. Apa makna sunnatullah? Sunnah Nabi lain, ucapan Nabi, perbuatan Nabi, diam Nabi atau takrir Nabi dan sifat Nabi. Itu sunnah Nabi. Sunnah Allah pula undang-undang Allah, ketetapan Allah. Dan sunnah Allah tak akan berubah. Allah berfirman dalam banyak ayat, tolong ikuti, walan tajida li sunnatillahi tabdila. Kamu sekali-kali tidak akan dapati sunnah Allah itu berubah-ubah. Dalam kaedah bahasa Arab, bila penggunaan lam, walan tajida li sunnatillah tabdila, walan tajida li sunnatillah. Dalam bahasa Arab, lam faedahnya harfun nafyi lil abad, huruf nafi yang faedahnya abadi, selama-lama. Boleh tak dengan istilah lain menyatakan mustahil? Sekali-kali tak akan mungkin. Mustahil kan ya? Walan tajida, tajida itu awak dapati. Walan tajida, sekali-kali tak akan mungkin awak dapati li sunnatillah, bagi sunnah Allah, tabdila. Apa makna badal? Badal haji, ganti. Tabdila itu maknanya berganti-ganti. Awak tidak akan mungkin dapati sunnah Allah itu berubah-ubah, berganti-ganti. Dengan kata lain, boleh tak sunnah Allah itu tetap? Ya. Ustaz nak sebut di sini salah satu sunnah Allah, salah satu sunnah Allah, hukum sebab musabbab. Ini nak bercakap tentang sebab ini. Ada hukum sebab musabbab. Bahasa kita sebab akibat, cause and effect. Ustaz haus, bagaimana nak datangkan haus ini hilang? Ustaz lapar, macam mana nak datangkan kenyang? Ustaz kena makan. Ustaz kena makan. Dengan makan, kenyang datang. Ada kaitan tak datangnya kenyang dengan makan lebih dahulu? Ada tak? Ada tak? Makan ni namanya sebab. Setelah makan, dikunyah, ditelan, datangnya kenyang. Itu musabbab. Betul tak itu efek? Yang ini cause. Inilah yang menjadi penyebab kenyang baru datang. Inilah yang jadi penyebab haus dah hilang. Pertambahan ilmu disebabkan kita mau mendengar, attend kelas. Itu sebab. Dia punya efeknya iaitu ilmu sedikit sebanyak bertambah. Bila sakit, telan Panadol, pening umpamanya, hilang pening. Ada kaitan tak dengan menelan Panadol? Menelan Panadol ambil sebab. Efeknya itu hilang pening. Itu sunnah Allah. Sunnah Allah berubah-ubah tak? Walaupun Allah boleh sembuhkan penyakit tanpa makan Panadol, walaupun Allah dengan kuasanya yang luar biasa boleh kenyangkan kita walaupun kita tak makan, betul tak? Tapi karena sunnah Allah ini, Allah kata tak rubah-rubah. Oleh sebab itu, bila ada nasi di depan, pakai tengok saja. Sampai matilah, cepat innalillah lah itu. Tak akan kenyang. Tak akan kenyang. Sebab itu sudah menjadi sunnah Allah. Dapat faham? Nah, dari situ Ustaz nak masuk. Sunnah Allah yang dibolehkan dua sahaja. Sunnah tabi'i, sunnah sebab tabi'i dan sebab syar'i.
Sebab yang dibolehkan oleh agama. Ustaz ulang sekali lagi. Agama Islam adalah agama yang dibina di atas hukum sebab musabab. Itu sudah menjadi sunnah Allah. Hukum sebab musabab sudah menjadi sunnah Allah. Dan sunnah Allah berubah-ubah tak? Tidak. Di antara contoh sunnah Allah, hukum sebab musabab. Maknanya kita kena dalam hidup ni ambil sebab. Ndak pandai, belajar. Ndak kenyang, makan. Ndak sembuh penyakit, berobat. Ndak bertambah ilmu, attend kelas. Dan macam itu. Macam itu. Ndak dapat reda Allah, mesti patuh Allah. Betul tak kita semua menginginkan masuk syurga? Ada tak perkara-perkara yang kita mesti penuhi lebih dahulu ketika berada di dunia ini untuk melayakkan kita masuk syurga? Buat suruhan Allah, jauhi larangan Allah. Itu dia sebab. Namun bila kita masuk syurga, kita tak boleh mendakwa amal kita yang memasukkan. Apa dia? Yang memasukkan kita ke dalam syurga siapa? Allah. Allah, rahmat Allah. Namun demikian, walaupun Allah yang memasukkan kita ke dalam syurga, bukan amal kita, namun demikian amal perlu tak? Perlu. Karena amal sebab untuk masuk syurga. Dapat faham? Baik. Nah, sebab yang dibolehkan, yang disebut sunnatullah tadi, dua sahaja. Sebab tabi'i, ini mudah. Sebab tabi'i, natural, tabi'i. Definisinya, bila antara sebab dengan musabab punya hubung kait yang sangat erat. Ada rasionalnya antara sebab dengan musabab. Ada logiknya. Bila ustaz makan, datang kenyang. Antara datangnya kenyang dengan makan, ada rasionalnya tak? Ada masuk di akal tak? Ada kaitannya? Ada. Ustaz bila haus, ustaz minum. Dengan minum hilang dahaga. Hilangnya dahaga ada kaitan tak dengan ustaz minum? Itu namanya sebab apa? Tabi'i. Tabi'i, secara tabi'i. Satu lagi sebab, iaitu namanya sebab syar'i. Bila disebut syarak itu agama. Bila disebut agama kan rujukan utamanya Quran dan Sunnah. Bila sebab-sebab itu disebut dalam Quran, disebut dalam Sunnah, akal kita tak mampu menghubung kaitkan secara pasti. Tapi karena Allah sebut begitu, Rasul sebut begitu, lalu kita ikut untuk mencapai sesuatu. Itu namanya kita telah ambil sebab syar'i. Ustaz buat contoh ayat 1000 dinar. Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib. Siapa yang bertakwa pada Allah, niscaya Allah akan beri dia solution dalam apa saja problem yang dia hadapi, dan Allah akan beri dia rezeki dari sumber yang dia tak sangka-sangka. Itu sebabnya dalam buku yang Ustaz tulis 10 kunci murah rezeki, Ustaz kata takwa satu di antara kunci supaya kita murah rezeki.